Malinis lang ka daw. Ay, apil. Tanaw. Alin, ito, ano? Sige. Sa premiere ako may donut ha. Do not touch the color red. Wow, ano dito ba yun? Purple. Pink. Asa, libog kayo. Libog. Libog ka. Kamot dito sinapunaan sa tipok-pok, no? Hindi ka na magdugay-dugay o hawa ba? Patambay na lang. Libog kayo mga ipili eh. Orange. Pink. Ala, Green. Inay, rada nito. Sige na, purple. ay, hawi di ka. Nakatouch man siya sa... Ay, hawi di ka. Oh, ayan siya nibali din sa pikas. Pantay. Libog kayo kaya. Pili si Ana na lang sila. Ana na Ayaw, sila. O, nakalata, judge. Do not touch the color pink, red, orange, purple. Orange lang daw. Ana siya. Nakalang camera. Nang CCTV. Nag-replay. O, di ba? Purple. Ay, purple? Hindi, wala. May cops nili. Nagtuplok-tuplok ni. Ana, nagtamot ni. Ay, okay. Okay, do not touch the color. Ano ba? Ayaw sa anak ko. Ana. Chilong ka ba? Do not touch the color red. Ayaw ka. Uy. Pink. Green. Ayaw pa, ganyan ba? Ana ba? Purple. Green. Blue. Purple. Green. Red. Pink. Purple. Green. Blue. Orange. Nadamay. Iman. Blue. Orange. Green. Purple. Green. Purple. Orange. Purple. Blue. Red. Purple. Oh, baon na ng ubang color. Green. Sige, dito na. Iwanan ka. Green. Pwede ka, Trey. Music po. Sag, ikaw itabagan sa ko. Dagan na kayo dyan. Matay mo, dagan na kayo mo mga mata ha. Sige, do not touch the color. Orange, green, blue, pink, red, purple, green, orange, pink, purple, green. Oh, kuang. Isa ka. Duha ka. Color. Color. Oh, kamu na duha. Okay na. Ano do? Nawin na din mo. Wait na sila. Sige. Do not touch the color. Purple, blue, green, orange, purple. May isa green smile. May isa green smile. Wala na, Osman.